Cymru. Gorwedd llwch holl saint yr oesoedd ar Merthyron yn dy gol. Ti aroddaist iddynt anadl, a chymeraist hi yn ôl. By'r angylion yma'n tramwy ar dy ffyrdd mae ôl ei troed, a by'r ysbryd glân yn nythu fel colomen yn dy goed. Clywai beirdd mewn gwynt ac awel, gri ei aberth, llef ei loes. Ac yng nghanol dy fforestydd, gwelent bren y groes. Ei atgyfodiad oedd dy wanwyn, ath haf i iechydwriaeth las, ac yng ngeuaf dy fynyddoedd, codaid abernaclau gras. Hydlau wlith a glaw rhagluniaeth, ar dy geiau yd ath geirch, a'i ogoniant oedd ar offer ac ar ffrwyn dy feirch. Byd y gychod a thwyl ongain cerdded ar hyd llwybrau'r llu, ac yn llwythog tan ei byrddau farsiandiaeth Calfari. Dyw a thnaeth yn forwyn iddo, galwodd di yn dyst, ac argraffodd ei gyfamod ar dy byrth ath byst. Mae dy saint yn dorf ar dderchog, ti a'i ceri, hi ath gar, ac fe'i cesglu dan dadenydd fel y cywion dan yr iar.